Peringatan hari ulang tahun ke-58 SMK Negeri 3 Banjarmasin selain jua me-launching Stop Bullying wan perundungan, namun digelar pula saprah amal dengan menjual berbagai kuliner dengan menggunakan kupon seharga Rp15.000 nang tentunya mendapat sambutan luar biasa dari peserta didik wan dewan guru lantaran kelebihan duit hasil saprah amal ini akan disumbangkan pada Masjid Al-Rusydi nang berada di lingkungan SMK Negeri 3 Banjarmasin. Peringatan hari ulang tahun ke-58 SMK Negeri 3 Banjarmasin kada hanya menggelar tablig akbar memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444 Hijriah serta me-launching Stop Bullying wan perundungan, namun digelar pula saprah amal dengan menjual berbagai kuliner dengan menggunakan kupon seharga Rp15.000. Gelaran saprah amal ini tentunya mendapat sambutan yang luar biasa dari peserta didik wan dewan guru lantaran kelebihan dari duit hasil saprah amal ini akan disumbangkan pada Masjid El Rusdi nang berada di lingkungan SMK Negeri 3 Banjarmasin. Ketua Panitia Hari Besar Islam SMK Negeri 3 Banjarmasin Ahmad Rizkon, wayah takuni Prima TV, memadahkan, saprah amal ini merupakan rangkaian hari ulang tahun ke-58 SMK Negeri 3 Banjarmasin tahun 2022. Dalam saprah amal ini disediakan sekitar 1.600 porsi dengan 12 menu. Peserta didik nang sudah mendapatkan kupon bisa memilih kuliner nang mereka sukai. Ahmad Rizkon menyatakan, bila kegiatan ini sangatlah membahagiakan karena berjalan dengan baik wan lancar. Akan diinfakkan untuk kemakmuran Masjid Rusdi yang kita selalu ikhtiarkan untuk kemakmurannya dan juga untuk mungkin melakukan renovasi di bagian-bagian fisik di masjid. Kemarin kita sudah menyelesaikan untuk pembuatan tempat wudhu, sudah diselesaikan, dan mungkin kita akan ini untuk pembelian kipas angin dan juga penambahan AC di sekitar masjid itu. Berapa satu kupon nilainya, Pak? Bisa ditukarkan ya, Pak, harganya, Pak? Kuponnya bervariasi. Hanya 15.000. 15.000 kalah. 15.000, dan ini sudah dimiliki oleh anak-anak kita sebanyak 1.600, sehingga kita siapkan porsinya 1.600 untuk melayani kupon-kupon yang sudah dimiliki oleh anak-anak maupun bapak dan ibu guru. Ahmad Rizkon menambahkan, beberapa kegiatan pun akan dilaksanakan untuk memperingati hari ulang tahun ke-58 SMK Negeri 3 Banjarmasin ini, di antaranya karnaval, jumpa tokoh dalam rangka memotivasi peserta didik untuk berkarir wan memiliki pengalaman serta kemampuan nantinya di masa depan.